Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing hăng tơlơi mơdah. Anŭn kơmơi tui sem lăng kơ abih bang bruă hơdră ƀơi lŏn ala, tui anih čar tač rơngiao ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi rŭng. Wơ̆t ƀing mơnuih sĭ mlĕ, laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna. Kiăng kơ kra hơdră hiư̆m ƀơi thâo djơ̆, laih dơ̆ng thâo đĭ piar kơ lŏn čar kơ ñu pô. Tui ră anai ñu rŭng pơmă yơh, amăng thŭn anai lĕ yua dah djăp pôl khua sĭ mlĕ. Laih dơ̆ng ƀing tơpul đuaĭ mơnơ̆ng mơnuă hơnai lĕ ƀu hmâo tui tơhư kang ôh ƀơi tơbruă arăng mă hrut kơ bruă kơ tơlơi keh kăl tơlơi pơsian mơnuih. Yua hơget lĕ, yua mơnuih hơdip lŏn ala anai lĕ, tơdah tui cộng sản, ƀôdah ƀu tui cộng sản, yua dah hơdip kiaŏ mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ. Yua dah ană mơnuih anai lĕ hơdip, ñu tơlơi hơdip ƀing tơpul lŏn ala, ƀu djơ̆ hơdip tui hăng ană ƀôn sang ta ƀuh. Hơdip ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, ta ƀu thâo pơmĭn kiăng mơdrŏng, ta ƀu thâo pơmĭn kiăng kơ tơlơi hiam klă, ta hơdip kiăng hơdip kuah tlam mông đôč. Ơi yă ta đưm đă hlâo dih. Samơ̆ ih mŭt tơpul, tui hăng tơpul Yuan anai lĕ ih ƀuh laih, hơdip ñu kiăng thâo sĭ mlĕ kah ñu dưi hơdip. Tơdah ñu hơdip ñu ƀu thâo sĭ mlĕ ôh, tơlơi anŭn ñu rai yơh. Ană ƀôn sang ta đưm đă hlâo, ơi yă met wa khua mơtuan đưm đă hlâo dih ih ƀuh laih, ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnơ̆ng ta hơdip ngă hma. Ta pla pơblang, ta ƀơ̆ng pơblang. Pla kơtor, ƀơ̆ng kơtor, ngă pơdai, ƀơ̆ng pơdai, tui anŭn yơh. Ta kăn thâo hyu blơi samăng, ta kăn tŭ pơdai, dêh mai mŏk anai dih thâo. Pơdrŏng ơi yă đưm đă hlâo dih pơdrŏng pha ria hăng rơnŭk kơnuk kơna Yuan. Hăng čar Mi mơsĕ mơ̆n. Pơdrŏng ta kơ ta pơdrŏng, ta rơnot lŏn čar ta rơngai. Lŏn čar ta pô mơak. Pơdrŏng ta lĕ rơmô, kơbao. Laih dơ̆ng čeh tôk. Laih dơ̆ng čing ring, čing tha, čing tơnah. Tơlơi pơdrŏng ană ƀôn sang ta anŭn đưm đă hlâo dih. Ƀu djơ̆ tui rơnŭk anai ôh pơdrŏng. Yua anŭn anai ta lĕ ƀu kiăng pui ƀơ̆ng hăng arăng ăt ta hơdip mơ̆n lŏn čar, đĭ piar mơ̆n. Yua kơ đĭ piar, đĭ piar ƀu djơ̆ đĭ piar tui lŏn čar arăng ôh jing. Ta đĭ piar lĕ ta pui ƀơ̆ng ta pô. Mơñum pai dêh, laih yun suang, laih mơñum ƀơ̆ng, laih thâo pơkhăp pơli tui anŭn yơh. Samơ̆ tơlơi hơdip Yuan hăng čar tač rơngiao ñu hơdip hiư̆m pă, ñu hơdip mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ. Sĭ mlĕ hiư̆m pă tơlơi hơdip tơ ñu, tơlơi hơdip tơ ñu thâo blơi mai mŏk, thâo blơi phao kơtuang anai dih, ñu sĭ mlĕ kah ñu hmâo. Rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo dih ih ƀuh laih, kơ tơlơi hơdip, ta hơdip ƀu hmâo rŭng răng kơ tơlơi sang dŏ, laih rŭng răng kơ tơlơi dêh dâo hmâo. Rơnŭk, rơnŭk ơi yă ta đưm ka hmâo ih drao ta hơdip hiư̆m pă ih ƀuh. Kâo dŏ hluh rơnŭk kâo anai ruă kian ih thâo mơ̆n. Rơnŭk anai ruă kian ih pĕk jrao yơh yŏ. Rơnŭk đưm dih hmâo ôh met wa, kơnơ̆ng tơpur ih kơnă sơi anŭn. Ƀĭk. Tian ih. Ăt tlaih mơ̆n. Dah ih ngŏh duam hiư̆m pă, ơi yă đưm đă hlâo dih. Ngŏh duam, ruă duam. Đa hla kyâo čơnă. Đa yan puih ta duam hiư̆m pă. Mơñum. Tŭ pơdlê tlô tơ ñăm mơñum. Akha hlang. Ƀôdah mơñum hla alê. Hla čut. Ăt tlaih mơ̆n. Tơlơi ơi yă đưm ƀu hmâo ih drao ôh, ayŏng adơi ƀôn sang. Huĭ dah kâo ruai ƀu djơ̆ ka ƀu găl ôh, ih tơña ƀing thŭn tha ñu thâo yơh. Lĕ ih nao pơdlê ih ƀơ̆ng pơmil ñu mơsăm. Ta ƀu hmâo ia sik tơ anai ôh, ƀu thâo, či tao sik mơsĕ anai tui Yuan anai. Mơ̆ng čar arăng. Hiư̆m pă, pô jrik. Ih tram pơmil mơsăm ñu kiăng mih. Anŭn yơh, tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta lĕ, ƀu thâo pơkơtưn hăng arăng. Anŭn ta djai pơ arăng djai ră anai, ơi yă đưm đă hlâo djai, oan djai pơ arăng đôč yơh. Djai đôč đač ƀu hmâo tơlơi soh či. Yua anŭn arăng ƀuh ană ƀôn sang Đêga ta lĕ phŭn akha ta lĕ arăng pap mă. Ta djai đôč đač. Djai ƀu thâo bruă ôh. Hma ta pô, dlê ta pô djai pơ arăng mơ̆n. Pơ ƀing Yuan anai ih ƀuh. Mi kiăng pơčeh abih bang mơnơ̆ng mơnuă ñu ih lăng. Yua ñu hơdip mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ. Trung Quốc kiăng nao, mơ̆ Mi kiăng nao, ƀơi ñu kiăng nao anai. Anŭn anai kâo mơi brơi ih lăng pơhră ƀu tlot ih ƀuh laih. Ƀơi kiăng anai. Ñu lĕ anai, ƀing tơpul mă bruă, pơsơi laih dơ̆ng ƀơi rơkâo ƀơi anih pơit kơ tơpul mă bruă Mi, kiăng tơbiă đuaĭ hĭ ñu mơ̆ng tơpul arăng yap ñu sa čô lŏn čar ƀu hiam klă. Ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ anai một nhóm các thành viên của Ủy ban thép của tại, ñu iâu tại Quốc hội Mỹ vừa gửi một bức thư chung tới Bộ trưởng ñu iâu Hoa Kỳ để nêu quan ngại về việc bộ này xem xét đưa Việt Nam ñu iâu ra khỏi chính sách kinh tế thị trường, phi thị trường ñu iâu, theo yêu cầu của quốc gia Đông Nam Á và các nhà lập pháp này cho là một trong những quốc gia kinh doanh thép không công bằng tại thế giới. Anŭn ta ƀuh ră anai yua hơget ñu rŭng pơmă yơh arăng ƀu tŭ jum ôh mơnơ̆ng mơnuă tơm kơnang pơtơñu mơ̆ng anŭn lĕ wơ̆t pơsơi. Hơnai lĕ ñu gửi mơit hră mơar kơ Quốc hội Mỹ. Ñu kiăng thương mại, anŭn lĕ kiăng tŭ jum mơnơ̆ng mơnuă ñu. Tui ta ƀuh anŭn tah čar ƀơi ta tui ană ƀôn sang čar ƀơi ta kơnơ̆ng pơhiăp ƀơ̆ng ta hơdip mă yua hơget lĕ ñu pơkơtưn ñu huĭ mă yua ñu ƀu thâo pơhiăp ƀơ̆ng ôh mơsĕ ană ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh. Anŭn kâo mơi brơi ih sem lăng met wa ih ƀôn sang kơ tơlơi arăng chỉ trích tơ ñu. Anai. Viên của Ủy ban thép tại Quốc hội Mỹ vừa gửi một bức thư chung tới Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ để nêu quan ngại về việc bộ này xem xét đưa Việt Nam ra khỏi danh sách nền kinh tế thị trường theo yêu cầu của quốc gia Đông Nam Á, mà các nhà lập pháp này cho là một trong những quốc gia kinh doanh thép không công bằng tai hại nhất thế giới. Việt Nam bị Mỹ xác định là nền kinh tế phi thị trường trong hơn 20 năm qua, và Bộ Công Thương Việt Nam hồi tháng 9 đã yêu cầu Bộ Thương mại Mỹ đánh giá lại tình trạng này khi cho rằng họ cần được đưa ra khỏi danh sách vốn áp dụng cho các vụ kiện chống bán phá giá. Chính quyền Biden vào tháng 10 đã đồng Mơsĕ tui anŭn mơ̆n, kơ tơlơi ta ƀuh ră anai lĕ ñu rŭng ai tăm yơh, hăng tơlơi pô khua wai lăng kram mơsơi. Leh tơl rơkâo yua ƀu tơlơi tơm tư̆ ôh ñu arăng yap ñu ƀơ̆ng phá giá hlâo dih truh ră anai arăng tơm ñu. Đặc biệt quan tâm kơ bruă ñu soh sat ƀơi tơlơi phiăn, kơ bruă sĭ mơnia ƀôn gum prŏng. Yuan pia tự do thương mại. Anŭn mơ̆ ñu pơtrŭn arăng pơtrŭn ƀu kiăng tŭ jum ôh kơ tơlơi mơsơi ñu hiư̆m pă ñu kiăng pơhiăp ƀơ̆ng čar arăng. Čar Mi yơh, thế giới anai kơ tơlơi, kơ tơlơi sĭ mơnia, tơlơi giao dịch, tơlơi dram gơnam anet, dram gơnam prŏng, pĭ păng bruă čar Mi yơh. Samơ̆ ñu arăng tlưh hĭ yua hơget, yua lĕ ñu kơ soh tơlơi phiăn ƀu ngă tui ôh kơ bruă hăng tơlơi phiăn arăng mơdah leh. Đưm đă ră hlâo dih kơ bruă rơngai tơlơi phiăn mơnuih leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn wơ̆t tơlơi đaŏ. Anŭn ñu lĕ anai Việt Nam bị Mỹ xác định là nền kinh tế phi thị trường trong hơn 20 năm qua và Bộ Công Thương Việt Nam hồi tháng 9 đã yêu cầu Bộ Thương mại Mỹ đánh giá lại tình trạng này khi cho rằng họ cần được đưa ra khỏi danh sách vốn áp dụng cho các vụ kiện. Ƀuh yơh. Yua dah kơ tơlơi tŭm klŭm arăng ta ƀuh tơlơi hơdip arăng lăng pĭ păng tơlơi ñu ngă 20 thŭn anai leh, samơ̆ ƀu hmâo ôh kơ tơlơi đĭ pơyar kơ lŏn čar arăng, leh dơ̆ng kơnang anŭn hăng tơlơi răm rai kơ ñu pô. Leh dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ vụ kiện tơ ñu ƀu hmâo thành công ôh, ñu ngă ƀu tui ôh kơ tơlơi phiăn hăng tơlơi sĭ mơnia dram gơnam. Kơnơ̆ng lợi dụng arăng đôč. Yua hơget 37 thành viên của Ủy ban Mỹ lưu trang đại diện cho các khu vực có nhà sản xuất thép tại Quốc hội Mỹ viết rằng Việt Nam vẫn là một ví dụ điển hình về nền kinh tế do chính phủ kiểm soát từ trên xuống và đã trở thành mối đe dọa đáng kể đối với các nhà sản xuất thép theo định hướng thị trường Hoa Kỳ. Yua dah kơ tơlơi tŭm klŭm pĭ hăng tơlơi ñu mơdah leh dơ̆ng hăng tơlơi bruă mă. Ñu ƀu hmâo ngă tui leh dơ̆ng hăng tơlơi phán phá giá, arăng phá giá kơ arăng, leh dơ̆ng arăng trŭn nua tơ ñu, thép ƀu hmâo đĭ pơyar ôh, kơnơ̆ng lợi dụng ngă kơ đĭ pơyar kơ čar Mi. Yua anŭn Mi hơnai ƀuh pĭ păng tŭm klŭm wơ̆t prăk, Ñu ngă mơ̆, kơ tơlơi thép ñu ngă mơ̆ ka ƀu lĕ mơnơ̆ng mơnuă anăt anai mơkăn dơ̆ng. Yua anŭn tŏ mơ̆ thŭn anai arăng lĕ djăp bruă arăng či pơtrŭn pih pang arăng ƀu brơi ñu mŭt mơ̆ng tơpul ƀôn hơkŭm mă bruă hăng tơlơi sĭ mơnia tơlơi đĭ piar ôh. Yua kơ lĕ arăng ƀuh tơlơi anŭn, tơlơi ñu ƀuăn grŏng ƀơi arăng lĕ ƀuăn grŏng kiaŏ tui kơ ñu, kiăng arăng tui gưt kơ ñu, ñu ƀu kơ tui gưt kơ arăng ôh. Anŭn mơ̆ brơi sem lăng ƀiă tơlơi jơt lĕ anai. Đồng ý xem xét lại tình trạng của Việt Nam và Bộ Thương mại Mỹ dự kiến đưa ra quyết định trong vòng vài tuần nữa. Trong bức thư chung gửi Bộ trưởng Gina Raimondo, 37 thành viên của Ủy ban lưỡng đảng, đại diện cho các khu vực có các nhà sản xuất thép tại Quốc hội Mỹ, viết rằng Việt Nam vẫn là một ví dụ điển hình về nền kinh tế do chính phủ kiểm soát từ trên xuống và đã trở thành mối đe dọa đáng kể. Ƀuh yơh, tơlơi thép anai lĕ pih pang bruă yua dah mơ̆ng kơnuk kơna ñu mơtrŭn tui anŭn ñu khŏm ngă tui anŭn. Pơ arăng yap tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận, tự do lập hội. Hơget ñu arăng pơhiăp kơ tơlơi tự do lập hội, tự do thông tin. Thông tin lĕ công khai, lập hội năm tô hội tui thông qua. Samơ̆ ră anai lĕ ană ƀôn sang laih dơ̆ng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, người dân Việt ră anai lĕ ƀu hmâo tự do ôh, ƀu brơi lập hội anai dih, quyền là quyền đảng từ trên xuống dưới, laih dơ̆ng ñu brơi kah tui ngă, lĕ ñu tŭ ơ nua kah ñu tui sĭ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn Việt Nam lĕ ñu ƀu djăp chất lượng kơ arăng thu thập ôh kơ tơlơi thép, laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, wơ̆t sum ao čŭt, wơ̆t lŏm ta Việt Nam ƀu hmâo xứng đáng hăng đất nước arăng kơ tơlơi sĭ mơnia tơm kơnăm ôh. Mơsĕ anŭn mơ̆ tơlơi anai mơi brơi sem lăng ƀiă tơlơi jơt lĕ. Kể đối với các nhà sản xuất thép theo định hướng thị trường ở Hoa Kỳ. Theo các dân biểu của Ủy ban, vốn thúc đẩy lợi ích của ngành công nghiệp và công nhân luyện thép Hoa Kỳ, ngành sản xuất thép của Mỹ đã chứng kiến những tác động tàn khốc từ việc mở rộng công suất thép phi thị trường của Việt Nam. Họ cũng cho rằng Việt Nam là nơi các nhà sản xuất thép từ các quốc gia khác như Trung Quốc tìm cách dịch chuyển sản xuất đến đây để tránh các lệnh phòng vệ thương mại của Hoa Kỳ. Mỹ là thị trường xuất Tơlơi anŭn yơh ih ƀuh laih, pih pang bruă Mỹ là thị trường ñu iâu đặt thế giới kơ tơlơi sĭ mơnia mơnơ̆ng mơnuă. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu lợi dụng wơ̆t kơ Trung Quốc lĕ mŭt tơma hăng ta ñu laih dơ̆ng tấn công sĭ tơm kơnăm kiăng kơ lu. Samơ̆ anŭn ƀu đặt yêu cầu kơ arăng quốc tế chấp thuận ôh. Mơsĕ anŭn mông anai, Jrai New Free, ayŏng adơi plơi pla khăp ing ih hmư̆ kơ tơlơi jơt lĕ, grŏp hrơi mông, mơ̆ng mơnit mông, mơ̆ng dah dơ̆ng, bơni ta ƀăn ih, bye bye.